Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Владимир Путин Федерал Собранилы вазиськиз. Со матысь аръёсы кунмылэн азинскон сюресъёсыз сярысь аслэсьтыз чакланъёссэ вераз. Кезеросысь Пушмей школа бордын покчиослы одӥг группа ужа. Отчы 20 пиналъёс 5 часлы гинэ ветло. Нош эшшо 50 палаез доразы пуко, интыос уг тырмо. Кылем ар понна Россиысь тужгес усто 100 дышетон учреждениосты шараязы. Лауреатъёс пӧлын дышетонлэсь ӟечлыксэ будэтонъя элькун институт. Удмурт пор, бигер кылъя но литературая олимпиадаосын вормем, пӧртэм вожвылъяськонъёсы пыриськем пиналъёс йӧскалык гимназиын пумиськылӥзы. Россиез нокин ӧз кылзы, кылзэлэ али. Владимир Путинлэн Федерал Собранилы вазиськоназ таӵе кылъёсыз валтӥсьёсыз вал. Со быдэс дуннелы Россилэсь ожгар кужымзэ возьматӥз. Президент шуиз, матысь аръёсы вить тужгес зол азинскись кунъёс пӧлы шедёно. Куанер улонэз кык поллы кулэстоно, нош улон даурез йылэтоно. Москваысь адӟытонъёсъя Манеж залын ортчем ужрадэ пыриськизы Элькун тӧро Александр Бречалов но Кун Кенешлэн кивалтӥсез Алексей Прасолов. Путинлэсь вазиськонзэ шаерысьтымы парламентлэн юртаз учкизы элькун кивалтэтын, Кун Кенешын ужасьёс, кун тӥрлык ёзъёслэн, конфессиослэн но мерлыко огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссы. Президентлэн Федерал Собранилы вазиськонэз — со Россилэн политика улоназ тужгес валтӥсь ужрад. Владимир Путин аслэсьтыз чакланъёссэ вераз, кызьы кунмы азинскыны кулэ матысь аръёсы. Одӥг удысэз но пусйытэк ӧз кельты. Выльёсыз пӧлын вал космос технологиос, энергетика но цифровой экономика. Элькун кивалтӥсьёс азьмуртлэн верамысьтыз матысь аръёслы быдэстоно ужпумъёсты пусйизы. Туж бадӟым ужпумъёс пуктӥськом асьме элькун азьын но, асьме государство азьын но, луэ ведь, куке вераськиськом со пумысен, кӧня выль интыос кылдытыны кулэ нылпи садъёсын но, кыӵе саклык висъяны кулэ со пиналъёслы, кудъёсыз быгато, быгатонлыкъёссэс, шуом, кызьы ке но мед азинтыны мед быгатозы шуыса. И со понна егит семьяослы кызьы юрттыны, кызьы со адямиос, кин пенсие потэмын ини, кемагес мед улозы шуыса. Федераци Кенешлы вазиськоназ Владимир Путин саклык висъяз яслиослы. Отын интыос тырмымтэен куд-ог шугъяськонъёс кылдо. Егит анайёс дышетсконзэс азьланьтыны яке уже потыны уг быгато. Президент пусйиз, куинь ар ӵоже нылпи садъёсысь пичи группаосын 270 сюрс интыос усьтыны кулэ. Со понна улосвылъёслы федерал бюджетысь 50 миллиард манет уксё висъяськоз. Со программае, оло, шедьыны быгатоз Кезеросысь Пужмезь гурт но. Али отын школа бордын покчиослы одӥг группа ужа. Отчы 20 пиналъёс 5 часлы гинэ ветло. Нош эшшо 50 палаез доразы пуко, интыос уг тырмо. Позвала я Клавочку посидеть на лавочке. Кез ёросысь Пужмезь гуртысь нылпи садэ 17 пиналъёс ветло. 4-ысен 6 аресозь, ваньзы одӥг группае. Группа школаын интыяськемын. Визьнодась Татьяна Худякова нылпиосты школае мыныны дася. Гуртазы пукисьёсызлэсь таосыз шӧдскымон висъясько. Ог-огзылэсь уг муртало, школалы ӝог дышо, дышетӥсьёсты тодмало, нырысь-валысь тодон-валанъёс люкало. Та нылпиослы удалтӥз, нош 50 пала покчиос гуртазы пуко. Интымы ӧвӧл, условиосмы ӧвӧл. Басьтысалмы пичиысен но, просто условиос ӧвӧл. Группа гинэ милям кратковременного пребывания, 5 часлы гинэ ветло пиналъёс. Одӥг дыре вераллязы пуктоно шуыса, но малы ке рождаемость ичигес одӥг периодэ луиз и чаломизы. А озьы но медо вал пуктыны. Со кабын выль нылпи сад пуктон сярысь вераськонъёс ӧз кылӥське ни. Тазьы кӧня ке частлык группа 14-тӥ арзэ ужа. Нош солэсь азьло вал нимаз нылпи сад, но со куашкан калэ вуиз. Пужмезьын кылдэм югдур сярысь милемлы ёрос администрациын таӵе валэктон сётӥзы. Пужмезьын ӧвӧл сыӵе юртъёс, кудъёсыз санпинлэн куронъёсызлы мед тупасалзы. Школаын озьы ик ӧвӧл буш кабинетъёс, кудаз мед луысал быдэс нунал ужаны быгатӥсь пичи пиналъёслы группа усьтыны. Выль садик пуктонлы но луонлыкъёс озьы ик ӧвӧл, со понна кулэ нимысьтыз финансирование. Нош анай-атайёслы ми туннэ ӵектыны быгатӥськом нылпиосэз Бускель селое нуллыны. Отын вань типовой нылпи сад. Интыос отын вань. Сюреслы ог 10 минут кошке. Чепцысь нылпи садикын Пужмезьысь нылпиосты шумпотыса доразы басьтыны дась. Нош со дыре Пужмезь школаын дышетскись пиос технология уроказы выль нылпи садзылэсь макетсэ лэсьтӥзы. Ӵапак таӵеен адӟо соос гуртысьтызы садиксэс. Юрт кык этажъем луыны кулэ, азбараз покчиосты шудон интыос, мерттэм писпуос мед луозы. Озьы ик одно луыны кулэ автомашинаослы парковка. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ватсалом на, тодмо луиз, нылпи садъёсын 3 аресозь пиналъёслы группаос кылдытыны Удмуртие 1 миллиард но 100 миллион манет вуоз. Федерал бюджетысь уксё люкетэн лыктоз. Озьы туэ 630 сюрс манетэз уже кутыны луоз ни. Коньдонэн юрттэт дышетонэз азинтонъя федерал программая чакламын. Ижкарысь Петров ульчаысь но Дэри ёросысь Хохряки каргуртысь пуктыны кутскем но аналтэм коркаосъя югдурез элькун кивалтэт вуоно арлэн куинетӥ кварталэзлы сэртыны-пертчыны оскытӥз. Юртъёсты йылаз-пумаз вуттон ужъёс элькунлэн дорожной картаяз пыртэмын. Та пуктӥськись кык объектъёслэн застройщикъёссы воштэмын, шуиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Солэн верамезъя, дыр ортчоз суд пыр уж кагазъёсты радъянлы, лэсьтӥськон ужъёсты быдэстыны. Ваньзэ санэ басьтыса, 2019-тӥ арлэн куинетӥ кварталаз коркаос лэсьтэмын луозы. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн верамезъя, али шаерамы 240 пӧям дольщикъёс лыдъясько. Соослэн лыдзы медаз йылы шуыса, нимысьтыз ужпумъёс пуктэмын. Кылем ар понна Россиысь тужгес усто 100 дышетон учреждениосты шараязы. Лауреатъёс пӧлын дышетонлэсь ӟечлыксэ будэтонъя элькун институт. Вылӥ дунъет пуктэмын калык пӧлын юалляськонъёс ортчытыса. Светлана Фёдорова ӝыт ужась школаын кыкетӥ арзэ гинэ дышетэ. Ужзэ ӟеч радъяны умой юрттэт сёто дышетонлэсь ӟечлыксэ будэтонъя элькун институтын радъяськись курсъёс. Егит дышетӥсьлы тужгес но тунсыко пото туала технологиос. Туж кельшо видеоконференциосын, туж юрттэ милемлы сайт, кудаз ми ужаськом, и быгатӥськом отчы ужъёсмес выкладывать карыны, и ми быгатӥськом ог-огенымы обсуждать карыны, янгышъёсмес шедьтыны, туж юрттэ. Та вакытэ дышетонлэсь ӟечлыксэ будэтонъя элькун институтын 20-лэсь ятыр ӧръёсъя уж нуо. Вылӥ ӟечлыкен быдэсъясько кун программаын пуктӥськись ужпумъёс. Туннэ соос проектъёсты улонэ пыӵатонэн герӟаськемын. «Сетевой наставник» проект, со дышетӥсьёс пӧлын, дышетон организациос пӧлын нодъясь адямиосты дасян. Дышетӥсьёс, кудъёсыз, педагогъёс, кудъёсыз бадӟым опытсы вань, кудъёсыз туж ужъемышо ужало, та уже соосты ми кыскиськомы. Ӝоген эшшо одӥг проектлы кутскон сётэмын луоз. Элькун кивалтэт куремъя институт этнокультура дышетонлэсь ӵектоссэ дасяз. Солэсь концепцизэ матысь дыре Кун Кенешын ялан ужась ӧръен эскерозы. Асьме элькунын трос лэсьтӥське озьы ик этнокультура дышетон удысын, но ӧвӧл, берло дыре адӟиське ини, ӧвӧл кыӵе ке но системая, стратегиез, вот концепция юрттоз со стратегиез рос-прос радъяны, кытчы ми мынӥськом азьлань и кытчы ми вуыны кулэ. Институт Россиысь тужгес усто 100 дышетон учреждениос пӧлы пыртэмын. Отчы шедён понна нимысьтыз ӧз ӵошатскы. Умой ужась огазеяськонъёс шараясько калык пӧлын юалляськон ортчытыса. Татысь ӧнерчиосты вылӥ дунъяло шаерысьтымы дышетон удысын тыршисьёс. Озьы ик дышетӥсьёслэсь тодонлыкъёссэс будэтонъя но азинтонъя уж ӟеч радъямын палэнын но. Курсъёсты ортчытыны куриськонъёс вуыло Киров, Свердловск, Ленинград улосъёсысь, Пермысь но Краснодар шаерысь. Елена Плотникова, Татьяна Трофимова, Андрей Бусыкин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын WorldSkills нимо чемпионат усьтӥськиз. Отчы пырисько элькунысьтымы техникумъёсын но колледжъёсын дышетскисьёс. Чемпионат егитъёс пӧлын ужась ӧнеръёсты вӧлмытон понна радъяське. Ӵошатсконъёс мыно пӧртэм площадкаосын: Ижкарын сяна, Глазовын, Сарапулын, Можгаын но Уваын. Асьсэ ӧнер быгатонлыкъёсынызы вожвылъясько лэсьтӥськисьёс, сварщикъёс, пӧраськисьёс, программистъёс. Ваньмыз ӧвӧлэз 25 ӧръёс. Туэ нырысьсэ чемпионатэ пыртэмын экскурсовод ӧр но. Кызьы шуиз элькунысь дышетонъя министр Светлана Болотникова, со улонлэн куронэз. Берло дыре шаерамы шӧдскымон азинске туризм, озьыен, экскурсовод кулэосыз пӧлын. Производствоын, ужбергатонын, дышетонын, мер удысын тужгес устоез валэктӥсь юрттӥсез шараяны юрттоз улосвыл куспо «Наставник» нимо форум. Куинетӥ южтолэзе Ижкаре Приволжск федерал округысь 14 регионъёсысь делегациос вуозы. Ижкарысь Устинов ёросысь егит техникъёслэн станциысьтызы пиналъёс 15 пала арбериос малпазы. Со мясорубкаын кутӥськись вишнялэсь мульыоссэ поттан, шурлэсь чылкытлыксэ эскерись катер но мукет. Ваньзэ соос быдэстӥзы дышетӥсьсы Ольга Васильева юрттэм улсын. Солэн верамезъя, пиналъёслы тодон-валан кушаса сётоно ӧвӧл, соос асьсэос йырзэс ужатыса мае ке но быдэстыны быгатыны кулэ. Чапак со наставниклэн ужез валтӥсез. Ольга Васильева ас удысаз быгатонлыкъёссэ «Наставник» форумын но возьматоз. Устоосыз пӧлысь устоосыз, анай кылзэс тодӥсь но огазеясь дышетскисьёс пумиськизы йӧскалык гимназиын. Нош со удмурт, пор, бигер кылъя но литературая олимпиадаосын вормем, пӧртэм вожвылъяськонъёсы пыриськем пиналъёс. Таӵе пумиськон сяме пыӵаз ни. Арысь аре гимназиысь дышетскисьёс люкаськем пиналъёслы пӧртэм мастер-классъёс ортчыто. Таиз радэ тунсыкоосыз пӧлын вал китай кылъя но видеосюрет лэсьтонъя мастер-классъёс. Ольга Байсарова искусствоосъя элькун школаын дышетске. Кылем арын удмурт кыллы сӥзем олимпиадаын вормисе потӥз. Соин ик со вуиз Кузебай Герд нимо гимназиысь ужрадэ. Туннэ татын пиналъёс понна 11 пӧртэм мастер-классъёс дасямын. Ольга Байсарова кыказ пыриськиз. Огаз бигер калык шудонъёсын шудӥз, бигер нылкышнолэсь калпаксэ лэсьтӥз, нош кыкетӥяз пор эктонэн тодматскиз. Мон валай, бигеръёс асьсэ культураез тоже утё, удмуртъёс кадь ик кылзэс ярато. Мастер-классъёсты ортчытӥзы гимназиысь дышетӥсьёс но ӧтем куноос, мерлыко огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёссы, дышетонлэсь ӟечлыксэ будэтонъя институтысь ӧнерчиос. Таяз радэ тунсыкоосыз пӧлын вал китай кылъя но видеосурет лэсьтонъя мастер-классъёс. Богдан Афиногенов аслаз «Супер удмурты» видеоклипез вылын тодматӥз пиналъёсты видеосурет лэсьтон амалъёсын, нош Алексей Арзамазов китай кылэн тодматӥз. Кельшиз мыным китайский кылын, кызьы отын валэктӥзы, кыӵе кылъёс отын, кызьы кылъёсты со вераны, ай, со яратон. Трос пӧртэм ӧнерчиос, пӧртэм удысъёсысь, ми сое юромо чакламы озьы, нылпиосты туж тунсыко мед луоз шуыса. Дунне вылын туж уно удмурт сяна мукет кылъёс, но мон понна тужгес дуно ошмесэн пӧзись палъёс. 40 минут куспын 15 чуръем акрокылбур гожтыны быгатӥзы «Анай кыл мон понна» нимо мастер-классэ пыриськем нылъёс. Татын ужазы текстлэн чеберлыкез бордын. Со понна нылашъёслы удмурт кылын кылбуран нырысь вань тодон-валанзэс поттоно луиз. Группаен ми гожтӥм, туж тунсыко группаен, озьы ке, ну, огнам гинэ мон гожъясько дыр вал, огнам кылбур, а тани группаен туж тунсыко ужан вылэм. Ӟечгес но пӧрме. Ужрадлэн кулэлыкез бадӟым. Пиналъёс выль тодон-валан басьто, ог-огенызы эшъясько, тодмо адямиосын пумисько. Анай кыл тодэменызы данъяськыны кутско, шуо ӧнерчиос. Кин туннэ нуналозь удмурт сямен вераськымтэ, со но та нылъёс пӧлын удмурт вераськыны кутскиз. Вот самый бадӟымез дунъетэз та мастер-класслэн со вал. Ольга Ардашева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиын Псков дивизиысь куатетӥ ротаысь десантникъёсты буре вайизы. 2000-тӥ арын Уйпал Кавказын егит ожгарчиос боевикъёслы кужмо пумитъяськизы. Соку 90 солдатъёс пӧлысь улэп кылизы куатез, кыкез соос пӧлысь Удмуртиысь. Алексей Комаров со кышкыт нунал бырем эшъёсыз сярысь кадетъёслы но курсантъёслы мадиз. Таӵе ужрадъёс Удмуртиысь десантникъёслэн союззы арлы быдэ 1-тӥ южтолэзе ортчытъя. Кызьы шуиз огазеяськонлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Олег Большаков, туннэ будӥсь пиналъёслы ожгарчиослэн кышкасьтэм луэмзы сярысь тросгес вераны кулэ. Десантникъёслэн союзазы 100-лэсь трос пӧсь точкаос пыр потэмъёс. Соос валтӥсь ужпум пукто егитъёслы патриотизм мылкыд пыӵатонъя. Егитъёсты десант войскоозлы мыныны но ожгар вузъёсы пырыны дасяло. Якшур-Бӧдьяын йылпумъяськиз пенсионеръёслэн куинетӥ спартакиадазы. Отчы быдэс Удмуртиысь 400 пала арлыдо спортсменъёс пыриськизы. Спартакиада возьматӥз: кужмо, ӝог, кыдатэм мугоро но ӟеч мылкыдо кариськыны котькыӵе арлыдын но луэ. Командаос куасэн, конькиен бызьылонъя, дартс но шашкаен шудонъя вожвылъяськизы. Спортлэн та ньыль амалъёсызъя тужгес но устоосыз луизы шарканъёс, собере пичи пургаос но завьялъёс. Кар командаос пӧлын нырысетӥ инты басьтӥз Глазов, кыкетӥ Ижкар но куинетӥ Воткинск. Ватсалом на, гудырикошконэ Сарапулын пенсионеръёс куспын гужем спартакиада ортчоз. Соку ини спортсменъёс спортлэн вить амалъёсызъя кужымзэс мерталозы: капчи атлетика, уян, теннис, вылӥськон но шахматэн шудон. 2-тӥ мартэ Ижкарын спортэз яратӥсьёслэн тол шудонъёссы кутско. Тодады вайтом, спортэз яратӥсьёслэн тол шудонъёссы 4-тӥ южтолэзёзь кыстӥськозы. Вормисьёслы 259 комплект данъетъёс дасямын. Радъясьёслэн верамзыя, ӵошатсконъёсты Брангуртысь песянайёс, «Айкай» театрысь артистъёс, «Ритмикон» шоуысь барабанэн шудӥсьёс но нылпи коллективъёс усьтозы. Чакламъёсъя, Ижкаре 2000 пала спортэз яратӥсьёс люкаськозы. Озьы ик вуоз Россиысь спортъя министр Павел Колобков. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.